Mainit. Sulfur, uric, ano ba 'yun? Sulfur planet. Sulfur planet. Sulfur planet. Hi guys. Nandito kami sa Southern Leyte. Mainit, mahalo. Mainit, mahalo, Southern Leyte. Yan na guys. Yan na guys. Yan na guys. Yan na guys. Diyan lumalabas yung tubig na mainit guys. Lumalabas tubig na mainit yan oh. Yan.